એન્ડ કોર્ડિનેશન. હેપી ઇન્ડિપેન્ડન્સ ડે. આજે આપણે આનો એપિસોડ નંબર 3 કરવા જઈ રહ્યા છીએ. સાયન્સ, કંટ્રોલ એન્ડ કોર્ડિનેશન. એમાં ટોપિક નંબર 6.3 હોર્મોન્સ ઇન એનિમલ્સ, જેને આપણે ગુજરાતીમાં અંતઃસ્ત્રાવ કહીએ છીએ. હાઉ આર સચ કેમિકલ ઓર હોર્મોનલ મીન ઓફ ઇન્ફોર્મેશન ટ્રાન્સમિશન યુઝ ઇન એનિમલ. એટલે આપણા શરીરમાં જે સંદેશા છે એ કેવી રીતે ટ્રાન્સફોર્મેશન થાય છે, ટ્રાન્સમિશન થાય છે એક જગ્યાએથી ટ્રાન્સમિશન યુઝ ઇન એનિમલ. વોટ ડુ સમ એનિમલ ફોર ઇન્સ્ટન્સ સ્ક્વિરલ્સ experience when they are in a scary situation. ધારો કે ખિસકોલી છે તો એને ભયજનક સ્થિતિ હોય, સ્કેરી સિચ્યુએશન, તો કેવું એનામાં પરિવર્તન આમ તડફડતી હોય આમ. ધેર બોડીઝ હેવ ટુ પ્રિપેર ફોર આઈધર ફાઇટિંગ ઓર રનિંગ અવે. કાં તો એ ફાઇટિંગ કરશે કાં તો ભાગી જશે. એનાથી ઓછું શક્તિશાળી હશે ફાઇટિંગ કરશે, અને એવું લાગશે કે ભાઈ આને નહીં પહોંચી વળે તો ભાગી જશે, રનિંગ અવે. બરાબર. Both are very complicated activities that will use a great deal of energy in controlled ways. આમાં બંનેમાં એનર્જી વપરાય છે કંટ્રોલ્ડ વે એટલે નિયંત્રિત. કંટ્રોલ એટલે શું? નિયંત્રિત. મેની ડિફરન્ટ ટિશ્યુ ટાઈપ વિલ બી યુઝ એન્ડ ધેર એક્ટિવિટીઝ ઇન્ટિગ્રેટેડ ટુગેધર ઇન ધીસ એક્શન્સ. એટલે આમાં ઘણી બધી એક્ટિવિટી જોડાયેલી હોય છે એકબીજા સાથે. ઇન્ટિગ્રેટેડ ટુગેધર ઇન ધીસ એક્શન. આ જે પ્રક્રિયા છે એમાં ઘણી બધી એક્ટિવિટી જોડાયેલી હોય છે. હાવેવર ધ ટુ alternate activities ફાઇટિંગ ઓર રનિંગ આર ઓલ્સો ક્વાઇટ ડિફરન્ટ. બંને એકબીજાથી કેવી ઘટનાઓ છે? અલગ છે, બરાબર, ડિફરન્ટ છે. સો ધેર ઇઝ અ સિચ્યુએશન. શું? હા, there is a situation in which some common preparation can be usefully made in the body. This preparation should ideally make it easier to do either activity in the near future. How would this be achieved? If the body design in squirrel relied only on electrical impulse via nervous cell, the range of tissue instructed to prepare for the coming activity would be limited. જો ખાલી ઇલેક્ટ્રિક ઇમ્પલ્સથી આ બધું થતું હોત, કે ભાઈ આને આપણા શરીરમાં જેમ ઇલેક્ટ્રિક ઇમ્પલ્સ હોય છે એમ એનામાં હોય, તો એના જે ટિશ્યુ છે અને રેન્જ છે એનું ઇન્સ્ટ્રક્ટેડ ટુ પ્રિપેર ફોર કમિંગ એક્ટિવિટી વુડ બી લિમિટેડ. બહુ ઓછું કામ કરી શકે. ઓન ધ અધર હેન્ડ, ઇફ કેમિકલ સિગ્નલ, જો કેમિકલ સિગ્નલ હોય એન્ડ એઝ વેલ બી સેન્ટ એઝ વેલ, ઇટ વુડ રીચ ઓલ સેલ ઓફ બોડી એન્ડ પ્રોવાઈડ ધ વાઇડ રેન્જ ચેન્જીસ નીડેડ. જો કેમિકલ હોય તો આખા શરીરમાં એની સિગ્નલ ફેલાઈ જાય અને તૈયાર આખું શરીર થઈ જાય. ધીસ ઇઝ ડન ઇન મેની એનિમલ્સ. આવું ઘણા પ્રાણીઓમાં થાય છે. ઇન્ક્લુડિંગ હ્યુમન બિંગ યુઝિંગ હોર્મોન્સ કોલ્ડ adrenaline that is secreted from the adrenal gland. Look at these glands. જો આપણે બધી ગ્લેન્ડ્સ જોઈ લઈએ, કઈ ગ્લેન્ડ્સ ક્યાં છે જુઓ. મગજમાં જે છે પિનિયલ ગ્લેન્ડ છે જુઓ, પછી પિટ્યુટરી ગ્લેન્ડ અહીંયા છે. આ શું કરે ખબર? શરીરનું નિયંત્રણ કરે. આ લંબમજ્જા કહેવાય એને. આખા શરીર લથડિયા. હા, પિનિયલ ગ્લેન્ડ, પાઇનલ નહીં, પિનિયલ. હા, પછી જો એની જોડે છે હાઇપોથેલેમસ, પિટ્યુટરી ગ્લેન્ડ, થાઇરોઇડ ગળામાં હોય અહીંયા થાઇરોઇડ,
પછી પેરાથાઇરોઇડ ગ્લેન્ડ, થાઇમસ ગ્લેન્ડ અહીંયા છે જુઓ, પછી પેન્ક્રિયાસ, પછી એડ્રિનલ ગ્લેન્ડ અહીંયા છે જુઓ, અહીંયા કિડનીની ઉપર, એ મૂત્રનું નિયંત્રણ કરે, અને ટેસ્ટિસ જે એને ગ્રોથ, આ અલગ અલગ પ્રકારના હોર્મોન્સ છે. વોટ ઇઝ હોર્મોન એની વાત કરીએ. જો એવી રીતે લેડીઝમાં પણ બધી સેમ ગ્રંથિઓ છે, પિનિયલ ગ્લેન્ડ, પિટ્યુટરી ગ્લેન્ડ, હાઇપોથેલેમસ, થાઇરોઇડ, પેરાથાઇરોઇડ, થાઇમસ છે ને, બેમાં હરખું જ છે. પેન્ક્રિયાસ, એડેન, અહીંયા ઓવરી છે, જ્યારે અહીંયા ટેસ્ટિસ છે. બેમાં એટલો ફરક છે. ચાલો તો હવે આગળ જોઈએ. તો adrenaline is secreted directly into the blood and carried to different part of the body. The target organ or a specific tissue on which it act include the heart. એ હાર્ટ ઉપર પણ અસર કરે છે. As a result, the heart beats faster, resulting in supply of more oxygen to our muscles. The blood to the digestive system and skin is reduced due to the contraction of muscles around small arteries in this organ. This diverts the blood to our skeletal muscle. The breathing rate also increases because of the contraction of the diaphragm and the rib muscle. All these response together enable the animal body to be ready to deal with the situation. Such animal hormones are part of the endocrine system, which constitute a second way of control and coordination in our body. આપણે આ ફિગર જોઈએ ને, એન્ડોક્રિનને મેન્શન કરો and give a list. Table 6 discuss the text. Consult book in the library and discuss with your teacher. તો ભાઈ એન્ડોક્રાઇન ગ્લેન્ડ ક્યાં આવી છે? Remember the that plant have hormones that control their directional growth. With function do animal hormones perform. જેમ પ્રાણીમાં હોર્મોન જે છે એમ વનસ્પતિમાં પણ હોર્મોન છે, એ પણ એના ગ્રોથને શું કરે છે? Control. On the face of it, we cannot imagine their role in directional growth. We have never seen an animal growing more in one direction or the other. આપણે એવું કોઈ પ્રાણી ના હોય કે ભાઈ આગળથી વધે ને પાછળથી ઘટે, એવું ના હોય. બધી રીતે સરખી રીતે હોય ને, ડિપેન્ડિંગ ઓન લાઇટ ઓર ગ્રેવિટી. બટ ઇફ વી થિંક અબાઉટ ઇટ અ બીટ મોર, it will become evident that even in animal bodies, growth happen in carefully controlled place. Plant will grow, lives in many places on the plant body. For example, but we do not grow fingers on our face. The design of the body is carefully maintained even during the growth of children. એટલે આપણા શરીરની ડિઝાઇન શું થાય છે? હા, મેન્ટેન થાય છે કે મોઢા ઉપર થોડી આંગળીઓ ઉગે, બરાબર? તો અહીં શું કહે છે? જો એન્ડોક્રાઇન ગ્લેન્ડ ઇન હ્યુમન બિંગ A and B, આ બધી એન્ડોક્રાઇન ગ્લેન્ડ્સ કહેવાય. આ પૂછી શકાય. Let us examine some example to understand how hormone help in coordinate growth. We have all seen salt packets which say iodized salt or enriched with iodine. Why is it important for us to have iodized salt in our diet? આપણે કેમ આયોડાઇઝ મીઠું ખાવું જોઈએ? શું કારણ? તો iodine is necessary for the thyroid gland to make thyroxine hormone. Thyroxine regulates carbohydrate, protein and fat metabolism in the body so as to provide the best balance for growth.
ચાલો, થાઇરોઇડ ગ્લેન્ડ શું કરે છે બેટા? થાઇરોક્સિનને કંટ્રોલ કરે. શું કરે? થાઇરોઇડ શું કરે બેટા? થાઇરોક્સિનને કંટ્રોલ કરે. અને થાઇરોક્સિન શું કરે? કાર્બોહાઈડ્રેટ, પ્રોટીન અને ફેટ, એના ત્રણેયનું પાચન, એનું મેટાબોલિઝમ એટલે પાચન, ચયાપચય કહેવાય. બનવું અને વપરાવું બંને, બનવાની ક્રિયા અને વપરાવાની ક્રિયાને નિયંત્રિત કરે. મેટાબોલિઝમનો મતલબ શું? બનવાની ક્રિયા અને વાપરવાની ક્રિયા બંનેને શું કરે? કંટ્રોલ કરે. બરાબર. તો અહીંયા આયોડિન એસેન્શિયલ ફોર બેસ્ટ બેલેન્સ ફોર ગ્રોથ, પ્રોવાઈડ બેસ્ટ બેલેન્સ ફોર ગ્રોથ. એટલે ઘણાને થાઇરોઇડ થઈ જાય ને એટલે શરીરમાં મેદસ્વીતા આવી જાય, એકદમ વિકૃત શરીર થઈ જાય, જાડિયું ભીમ જેવું થઈ જાય. હા, શરીર એટલું બધું વધી જાય કેમ કે મેટાબોલિઝમનો કંટ્રોલ જતો રહે. એટલે શું થાય? ખા જ કરે માણસને, વધ જ કરે, રાક્ષસ જેવો થઈ જાય માણસ. બરાબર. તો એટલે એના માટે આયોડિન ઇઝ એસેન્શિયલ ફોર સિન્થેસિસ ઓફ થાઇરોક્સિન. એટલે થાઇરોક્સિન બનવા માટે આયોડિનની જરૂર પડે છે. ઇન કેસ આયોડિન ઇઝ ડેફિશિયન્ટ ઇન અવર ડાયટ, there is a possibility we might suffer from goiter. goiter એટલે ગળામાં સોજો આવે. goiter નામનો રોગ કોની ઉણપથી થાય છે? આયોડિનની. જો આયોડિન ના ખાઈએ તો થાઇરોઇડને નુકસાન થાય, થાઇરોઇડ ઉપર સોજો આવે. શું આવે? એટલે એને goiter કહેવાય. ગળું મોટું થઈ જાય, હોજી જાય. વન ઓફ ધ સિમ્ટમ ઇઝ ડિઝીઝ ઇઝ અ સ્વેલન નેક. ગળામાં સોજો આવો, સ્વેલન નેક. કેન યુ કોરિલેટ ધીસ વિથ ધ પોઝિશન ઓફ ધ થાઇરોઇડ ગ્લેન્ડ? હા, આપણે ભાઈ કેમ ગળામાં જ સોજો આવ્યો? કારણ કે ગળામાં જ છે ને થાઇરોઇડ. થાઇરોઇડ ગ્રંથિ ક્યાં આવી છે? હા. સમટાઈમ વી કમ એક્રોસ પીપલ who are either very short, dwarfs, or extremely tall, giant. Have you ever wondered how this happen? એટલે ઘણી વખત લોકો અમુક આવું ઝીણકા દેખાય, અમુક આમ બહુ હાઇટ વધી જાય, હાઇટ બોડી. બરાબર. Have you ever wondered how this happen? Growth hormone is one of the hormones secreted by the pituitary gland. એના માટે પિટ્યુટરી ગ્લેન્ડ જવાબદાર છે, જે ગ્રોથ હોર્મોન તરીકે ઓળખાય છે. ચલો, પિટ્યુટરી ગ્રોથ હોર્મોન ઇઝ વન ઓફ ધ હોર્મોન સિક્રેટેડ બાય pituitary gland. As its name indicate, growth hormone regulate growth and development of the body. If there is a deficiency of this hormone in childhood, it leads to dwarfism. એટલે બટકું રહી જાય માણસ, એને ડ્વાફિઝમ કહેવાય. શું કહેવાય? You must have noticed many dramatic changes in your appearance as well as that of your friends as you approach 10 to 12 years age. These changes associated with puberty are because of the secretion of the testosterone. એટલે ટેસ્ટોસ્ટેરોન ઇન મેલ એન્ડ ઓજેસ્ટેરોન ઇન ફિમેલ. એને શું કહેવાય? જાતીય અંતઃસ્ત્રાવ કહેવાય. બરાબર. ટેસ્ટોસ્ટેરોન પુરુષમાં હોય અને ઓસ્ટ્રેજોન એ સ્ત્રીમાં હોય. ડુ યુ નો anyone in your family or friend who has been advised by the doctor to take less sugar in their diet because they are suffering from diabetes? As a treatment, they might be taking injection of insulin. અને ઇન્સ્યુલિન લેવું પડે. This is a hormone which is produced by pancreas. એટલે ચલો, પેન્ક્રિયાસમાંથી કયો હોર્મોન નીકળે બેટા? હા, કિડનીની ઉપર છે ને પેન્ક્રિયાસ. હા, એને ઇન્સ્યુલિન કહેવાય. ધીસ ઇઝ અ હોર્મોન વિચ ઇઝ પ્રોડ્યુસ બાય પેન્ક્રિયાસ એન્ડ હેલ્પ ઇન રેગ્યુલેટિંગ બ્લડ સુગર લેવલ. ચલો, એનું કામ શું છે? હા, બ્લડ સુગરને લેવલ કરે છે. ઇફ ઇટ ઇઝ નોટ સિક્રેટેડ ઇન પ્રોપર અમાઉન્ટ, the sugar level in blood rise, causing many harmful effect. તો અહીંયા જો ડુ યુ નો લખ્યું છે. Hypothalamus play an important role in the release of many hormones. For example, when the level of growth hormone is low, the hypothalamus regulate growth hormone releasing factor
which stimulating the pituitary gland to release growth hormones. If it is so important that hormones should be secreted in quantities, એટલે પૂરતી માત્રામાં ઉત્પન્ન થવા જોઈએ. વી નીડ મિકેનિઝમ થ્રુ વિચ ધીસ ઇઝ ડન. આપણે એવું એક આપણા શરીરમાં એવી સિસ્ટમ બનાવવી પડે કે જેથી એના માટે એક સિસ્ટમની જરૂર છે. ધ ટાઈમિંગ એન્ડ અમાઉન્ટ ઓફ હોર્મોન રિલીઝ આર રેગ્યુલેટેડ બાય ફીડબેક મિકેનિઝમ. બરાબર, એટલે એના માટે એક ફીડબેક મિકેનિઝમ છે. ફોર એક્ઝામ્પલ, ઇફ ધ શુગર લેવલ ઇન બ્લડ રેઝ, they are detected by the cell of the pancreas which respond by producing more insulin. એટલે એ સેલ શું કરશે, એને રિસ્પોન્ડ કરશે અને પછી ઇન્સ્યુલિનનું સિક્રેટ વધી જશે. એઝ ધ બ્લડ શુગર લેવલ ફોલ, ઇન્સ્યુલિન સિક્રેશન ઇઝ રિડ્યુસ. એટલે જો શુગર લેવલ ઘટી જશે તો ઇન્સ્યુલિન પણ ઓછો ઉત્પન્ન થશે. જો આ ટેબલ છે, હોર્મોન આર સિક્રેટેડ એન્ડોક્રાઇન ગ્લેન્ડ have specific function, complete the table. ચલો, growth hormone, pituitary gland and thyroid gland. Function: stimulating growth in organ, regulate metabolism of body, growth regulate blood sugar, insulin. તો આમાં ક્યાંથી આવશે? પેન્ક્રિયાસ હતું ને આપણે, કઈ ગ્રંથિ હતી ઇન્સ્યુલિન માટે? ના, અહીં લખ્યું છે ને ઇન્સ્યુલિન. હા, પેન્ક્રિયાસ. એટલે એ લોકોએ જગ્યા ખાલી રાખી છે. રેગ્યુલેટ, અહીં પેન્ક્રિયાસ લખવાનું. બ્લડ શુગર લેવલ, ટેસ્ટોસ્ટેરોન, ટેસ્ટિસ, તો એના મેલ ગ્રોથ હોર્મોન કહેવાય છે. મેલના લક્ષણો: મૂછો ફૂટવી, અવાજ ઘેરો બનવો, આ બધું ડેવલપમેન્ટ ઓફ, એટલે પુરુષ જેવા લક્ષણોનો વિકાસ થાય. જ્યારે ઓવરીસમાં ડેવલપમેન્ટ ઓફ ફિમેલ, આમાં એ લખવાનું ડેવલપમેન્ટ ઓફ મેલ સેક્સ ઓર્ગન, રેગ્યુલેટિંગ મેન્સ્ટ્રુઅલ સાયકલ, તો ઓલામાં એ રીતે લખવાનું. હા, આ રહ્યું ને, આ ગ્રંથિ છે ને, આ રે ઓવરી આવે, ઓવરી આવે. હા, નહીં, ગ્રંથિનું નામ શું છે? ઓવરી આવશે. તો ઓવરીઝ આવશે. પછી એડ્રિનલ ગ્લેન્ડ, ચલો એ શું કરે? કંટ્રોલ ધ હાર્ટ બીટ ને એવું આવે છે ને એડ્રિનલ. હાર્યું ને એડ્રિનલનું આપણે વાંચ્યું ને હમણાં. થાઇરોક્સિન. પીક સિચ્યુએશનમાં આપણને એનર્જી આપે. એડ્રિનલ ક્યાં ગયો? આમાં છે લખેલું. શું લખ્યું છે? બોલ. આ રહ્યું. using a hormone called adrenal that secrete from the adrenal gland. એ શું કરશે? This is done many animals including human. હાર્ટબીટ, હા, રિઝલ્ટ હાર્ટબીટ ફાસ્ટર કરશે એટલે વધારે ઓક્સિજન મળશે. બરાબર ને? ચાલો, પછી રિલીઝિંગ હોર્મોન્સ. સ્ટિમ્યુલેટ્સ પિટ્યુટરી ગ્લેન્ડ ટુ રિલીઝ હોર્મોન્સ. ચલો, આના ઉપરથી ક્વેશ્ચન છે આપણી પાસે. હાઉ ડઝ કેમિકલ કોર્ડિનેશન ટેક પ્લેસ ઇન એનિમલ? પ્રાણીમાં કેમિકલ કોર્ડિનેશન કેવી રીતે ભાગ લે છે? તો એનો આન્સર જોઈ લો. જો પહેલો આન્સર, હાઉ ડઝ chemical coordination take place in animal? Chemical coordination take place in animal with the help of hormones. Hormones is the chemical messenger that regulate the physiological process in living organism. It is secreted by glands. The regulation of physiological process and control and coordination by hormones come under the endocrine system. The nervous system, along with the endocrine system in our body, control and coordinate the physiological
process. ચલો સેકન્ડ, વાય ઇઝ ધ યુઝ ઓફ આયોડાઇઝ સોલ્ટ એડવાઇઝેબલ? શા માટે આયોડિનવાળું મીઠું ખાવું જોઈએ? Iodine stimulates the thyroid gland to produce thyroxine hormone, and it regulates carbohydrate, fat and protein metabolism in our body. Deficiency of this hormone resulting in the enlargement of the thyroid gland, એટલે સોજો આવી જાય. This can lead to goiter, a disease characterized by swollen neck. Therefore, iodized salt is advised for normal functioning of the thyroid gland. Question number 3. How does our body respond when adrenaline is secreted into the blood? Adrenaline is a hormone secreted by the adrenal gland in case of any danger or emergency or any kind of stress. It is secreted directly into the blood and is transported to different part of the body. When secreted in large amount, it speeds up the heartbeat and hence supplies more oxygen to muscles. The breathing rate also increases due to the contraction of diaphragm and rib muscle. It also increases the blood pressure. All these response enable the body to deal with any stress or emergency. Question number 4. Why are some patients of diabetes treated by giving injection of insulin? Diabetes is a disease in which the level of sugar in the blood is too high. Insulin, a hormone secreted by the pancreas, helping in regulating the blood sugar level. This is the reason why diabetic patients are treated by giving injection of insulin. હવે પછીના છે what you learn. આપણે શું શીખ્યા મહર્ષિ? Control and coordination are the function of the nervous system and hormone in our body. The response of the nervous system can be classified as a reflection action, voluntary action and involuntary action. The nervous system uses chemical impulses to transmit message. The nervous system get information from the sense organ and act through our muscles. Chemical coordination is seen in both plant and animal. Hormone produced in one part of an organism move to the another part to achieve the desired effect. A feedback mechanism regulates the action of the hormone. चलो question answer. Which of the following is a plant hormone? Insulin, thyroxine, estrogen के cytokinin? Yes, cytokinin. The gap between the two neuron cell synapse. બરાબર, જો અહીંયા આન્સર છે જ. સાઇટોકાઇનિન ઇઝ અ પ્લાન્ટ હોર્મોન. ગેપને કહેવાય છે ધ ગેપ બિટવીન ધ ટુ નર્વસ ઇઝ કોલ્ડ સિનેપ્સ. સિનેપ્સ કે સાઇનેપ્સ? ધ બ્રેઇન ઇઝ રિસ્પોન્સિબલ ફોર ઓલ ઓફ અબોવ. મગજ બધું જ કરે છે. હા, થિંકિંગ, રેગ્યુલેટિંગ હાર્ટ બીટ, બેલેન્સિંગ બોડી. તો ડી આપી છે ઓલ ઓફ ધીસ. ચાલો પછીનો ક્વેશ્ચન નંબર 4. What is the function of receptor in our body? Think of situation where receptor do not work properly. What problem are likely to arise? આપણા શરીરમાં જો રિસેપ્ટર હરખું કામ ના કરે, હા, તો શું થાય? Receptor are sensory structure, organ, tissue or cell present all over the body. The receptors are either grouped in case of eye or ear or scattered in case of skin. સ્કિનમાં ફેલાયેલા હોય ને આઈ આંખમાં અને કાનમાં ભેગા હોય એક જગ્યાએ. ફંક્શન ઓફ રિસેપ્ટર. They sense the external stimuli such as heat or pain.
એનાથી આપણા શરીરને ખબર પડે કે ગરમી લાગી, હા, દુખાવો થાય. They also trigger an impulse in the sensory neurons which sends message to the spinal cord. When the receptor are damaged, ચલો કોઈ જગ્યાએ રિસેપ્ટર શું થઈ ગયા, ડેમેજ થઈ ગયા, તો શું થશે? The external stimuli transferring signal to the brain are not felt. For example, in the case of damaged receptor, if we accidentally touch any hot object, then our hand might get burned as damaged receptor cannot receive the external stimuli of heat and pain. તો આપણને તરત ખબર પડશે નહીં, સેન્સિંગ જતું રહેશે આપણું. ચાલો પછીનો ક્વેશ્ચન નંબર 5 શું કહે છે? ડ્રો ધ સ્ટ્રક્ચર ઓફ ન્યુરોન્સ એન્ડ એક્સપ્લેન ઇટ્સ ફંક્શન. તો તમારે આવું સ્ટ્રક્ચર દોરવાનું. જુઓ કઈ કઈ વસ્તુ છે? ન્યુક્લિયસ, ડેન્ડ્રિટ્સ, બોડી સેલ, એક્ઝોન, નર્વ એન્ડિંગ. હવે એને આપણે નર્વસ neurons are the functional unit of the nervous system. The three main parts of the neuron are axon, dendrite and cell body. Function of the three parts of the neurons. Structure of the neurons. Axon, it conduct message away from the cell body. Dendrite, it receive information from axon to another cell and conduct the message toward the cell body. Cell body, it contains nucleus, mitochondria and other organelles. It is mainly concerned with the maintenance and growth. Question number 6. How does phototropism occur in plant? An answer. The growth movement in plant respond to light stimuli is known as phototropism. The shoots shows positive phototropism and roots shows negative phototropism. This means that the shoot bend towards the source of light, where the roots bend away from the source of light. Some example of phototropism as follows. The flower head of sunflower is positive phototropic and hence it moves from east to west along the sun. The ovary stalk of groundnut is positively phototropic before fertilization and Becomes negatively phototropic after fertilization, so that the fruit is formed underground. એટલે જે મગફળી હોય ને એનું ફ્રૂટ નીચે ઉગે છે ને. Question number 7. Which signal will disrupt in case of spinal cord injury? ચલો આપણને સ્પાઇનલ કોર્ડમાં વાગે તો શું થાય? The reflex arc connection between the input and output nerve meet in a bundle in the spinal cord. In fact, nerve from all over the body meet in a bundle in the spinal cord on the other way to the brain. In case of any injury in the spine to the spinal cord, the signal coming from the nervous as well as the signal coming to the receptor will be disrupt. એટલે આપણી જે સિગ્નલ આવશે ને એમાં વચ્ચે ડિસ્ટર્બન્સ થશે. Question number 8. How does chemical coordination occur in plants? In animal, control and coordination occur with the help of nervous system. However, plants do not have a nervous system. Plants respond to stimuli by showing movements. The growth, development and response to the environment in plant is controlled and coordinated by a special class of chemical substance is known as hormones. એટલે પ્લાન્ટમાં હોર્મોન છે. These hormones are produced in one part of the plant body and are translocated to the other needy part. For example, a hormone produced in root is translocated to other part
when required. The five major type of phytohormones are auxin, gibberellin, cytokinesis, abscisic acid and ethylene. ચલો કયા કયા પ્લાન્ટ હોર્મોન છે? ઓક્ઝિન, gibberellin, cytokinin, abscisic and acid and ethylene. બરાબર. એ વાળા કેટલા છે? બે. પછી ઈ વાળો છે, સી વાળો છે. એ વાળા બે, સી વાળો એક. ઈ વાળો એક અને જી વાળો. હા. ઓક્ઝિન, એબ્સેસિક એસિડ, પછી સી સાઇટોકાઇનેસિસ, પછી ઈ ઇથિલિન અને જિબ્રેલિન. These photohormones are either growth promoters such as auxin, gibberellin, cytokinins, and ethylene, or growth inhibitors such as abscisic acid. Question number 9. What is the need for a system of control and coordination in organism? The maintenance of the body function in response to change in our body working together of various integrated body system is known as coordination. ખબર પડી? A maintenance of body function in response to change in the body by working together of various integrated body system is known as coordination. All the movements that occur in response to stimuli are carefully coordinated and controlled. In animal, the control and coordination movement are provided by nervous and muscular system. The nervous system send message to and away from the brain. The spinal cord play an important role in the reply of message. In the absence of system of control and coordination, our body will not be able to function properly. For example, when we accidentally touch hot utensil, we immediately withdraw our hand. In the absence of nervous transmission, we will not withdraw our hand and may get burnt. બરાબર. એટલે કરોડરજ્જુથી શું ફાયદો થાય છે? આવી ઇમરજન્સી સિસ્ટમમાં બ્રેઇનના સંદેશા પહોંચ્યા પહેલાં જ એ કામ કરી દે છે. How are involuntary actions and reflection actions different from each other? Involuntary actions cannot be consciously controlled. For example, we cannot consciously control the movement of food in the alimentary canal. These actions are, however, directly under the control of the brain. On the other hand, the reflex actions such as closing of eyes immediately when bright light is focused show sudden response and do not involve any thinking. આપણે આમાં આંખો કરીએ એમાં વિચારવાની જરૂર હોય છે કે હું વિચારું કે આ કામ કરું. This means that unlike involuntary actions, the reflex actions are not under the control of brain. Question number 11. Compare the contrast nervous and hormonal mechanism of control and coordination in animals. Compare the contrast nerve and hormonal mechanism are control and coordinate in animals. તો ચલો નર્વસ સિસ્ટમ એન્ડ હોર્મોનલ સિસ્ટમ શું બંને વચ્ચે ડિફરન્સ છે? ચલો નર્વસ સિસ્ટમ, ધ ઇન્ફોર્મેશન ઇઝ કન્વે ઇન ધ ફોર્મ ઓફ ઇલેક્ટ્રિક ઇમ્પલ્સ. જ્યારે હોર્મોનલ સિસ્ટમમાં ધ ઇન્ફોર્મેશન ઇઝ કન્વેડ ઇન ધ ફોર્મ ઓફ કેમિકલ મેસેન્જર. ચલો આમાં શું હોય? ધ એક્ઝોન એન્ડ ડેન્ડ્રિટ્સ ટ્રાન્સમિટ ધ ઇન્ફોર્મેશન થ્રુ અ કોર્ડિનેટ ઇફોર્ટ. અને આ બાજુ ધ ઇન્ફોર્મેશન ઇઝ ટ્રાન્સમિટેડ ઓર ટ્રાન્સપોર્ટેડ થ્રુ બ્લડ. The flow of information is rapid and response is quick. અહીંયા information travels slowly and response is slow. Its effects are short-lived. Its
ઇટ ઇઝ અ પ્રોલોંગ્ડ ઇફેક્ટ, બહુ લાંબા ગાળાની ઇફેક્ટ હોય છે. What is the question number 12? What is the difference between the manner in which movement take place in a sensitive plant and the movement in our legs? Movement in sensitive plant only છે લજામણી. The movement take place in a sensitive plant such as mimosa pudica occurs in response to touch stimulus. જ્યારે આમાં movement in our leg is an example of voluntary action. For the second point, for the movement, the information is transmitted from cell to cell by electrochemical signal, as plant do not have any specialized tissue or coordination conduction of impulse. જ્યારે આપણામાં શું આવશે? The signal of or message for these actions are passed to the brain and hence are consciously controlled. For this movement, third point, to occur, the plant cell change shape by changing the amount of water in them. જ્યારે એનિમલમાં the muscle cells, some protein are found which allow movement to occur. Allow the movement to occur. અહીંયા તમારો સ્વાધ્યાય પૂરું થઈ ગયો. ચેપ્ટર નંબર 6 is complete. થેન્ક્સ ફોર વોચિંગ. બરાબર રિવિઝન કરજો અને એના બધા MCQ અને બોર્ડમાં પૂછાયેલા પ્રશ્નો જરૂર તૈયાર કરજો. પેપર સેટ એક સારા એવો લાવી દેવાનો અને ખૂબ સરસ તૈયારી કરીએ. હેપી ઇન્ડિપેન્ડન્સ ડે. કયા નંબરનો ઇન્ડિપેન્ડન્સ ડે હતો? હા, યાદ છે કોઈને? ઓકે, તો આપણે હવે થોડા એના MCQ ને બધું તૈયાર કરજો. બરાબર? આપણે 78th ઇન્ડિપેન્ડન્સ ડે, કેટલામાં? 79th. In 2025, India celebrate its 79th Independence Day. આપણે 79મો ઇન્ડિપેન્ડન્સ ડે આપણે ઉજવીએ છીએ. એ લગભગ 80 વર્ષ પૂરા થયા. 1947માં આપણે આઝાદ થયા હતા. બરાબર? ઓકે, ચાલો, થેન્ક્સ ફોર વોચિંગ. જય શ્રી રામ, જય મહારાજ. अगर अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करिए, सब्सक्राइब करिए. थैंक्स जानकी. जय श्री राम. जय श्री राम, जय महाराज. जय महाराज.